Eźli idzie powiedzieć komuś ciul. Było w czas u rozwidnioku. Na termometrze jakieś 4-5 gradusów ciepła, łobrykę się, już blank nie na zima, wylazuje jak zawdy po sprawonki i łoros łapać mnie za knefel od jupy najstarszejszo teroski w naszej sieni, po tym jak zemrzyło się naszej sąsiadce ze 4. sztoka, Ewa od starej babralki. Ojgen, a kuknąłeś dzisiaj do interneca? Ja, jak zawdy z rańca pooglądałem, co tyś to insze szkryflałem na tym wioseckim Facebooku, jakie wy pokopili głupoty i wiele jednistych ciepną fotków ze poseblikanymi babami. Nie, Ojgen, nie, jo kukła, a sam cichaja jak 100 diosków, bo nasz śląski poseł Marek Plura nawciepował dawniejszemu prezydentowi Chorzowa od ciulów. Poradzi się to, Ojgen wystawi tego naszego kejsi na wieki wieków, amen, prezydenta Kopla, w tośnik się opowożył mianować ciulym. No, wiesz, Iwa, jo też ci go tam wysoki z ocy nie miał i nie mógł, ale tak bych się tyż ofyn nie mianował go, bo to ci przeca rychtycznemu Ślązokowi nie za, prawda? No ja, Ojgen, ale jemu temu posłowi szło jedna chorzowska szula dla dziecek krypli i pokraków, do takich, co to się oni godo niepełnosprawne, a kiego ten istny jest jakieś 2 lata temu nazad kozał zawrzeć. No można miał i prawie, nie fanzol, Ojgen, a że nie fanzol, bo w tej szuli ozebrzyli blank prywatna szkoła, a ojcom tych dziecek nie dali zwoli, co by się same tropili o ta szkoła dla jej kalejki dziecek. Jak już przyszło nazwo do domu, zaszaltrować ten mój kąt, wlożek na tego Facebooka i poczytałem, cóż to tam inksi mieli do powiedzenia. Się zrobiła jak 100 diosków, jedne festelnie bronili posła, insze już zaś można te ze tej koplowskiej partii wspólnie dla się, jest derkusie, hachlujcie, to jest wspólnie dla Chorzowa. Przychwalali dawniejszemu prezydentowi i jego widzkom, chobyno takiemu doktorowi Achimowi, wlazowali im bez śmierci do życi. I wiecie, wy moje roztomiłem, blank nie miarkuje o co te larmowanie i prask na cołki Carpenter. Przeca sam tutaj na Śląsku funguje chled od zawdy z te słowecko ciul. I roztomajcie i wyrozumieć, poszkobi, bo dajcie pozór, ciul, albo ryl, to nic inszego jak łoszkliwe mianowanie Berkmana. Ale też ten sołki ciul, to może być ten chłopski interes, znaczy się polski penis. Tyż jeszcze idzie ciule mianować idiota, głupka i wariota, ale też polskiego człowieka, nieroztropnego, nierozsądnego, nierozważnego, ale też jeszcze ku temu wszystkiemu funguje ci sam tutaj u nas, można nie wszędzie, ale we Chorzowie na Zychę, coś takiego jak naciulany, znaczy się naprany, coś i ciulło, znaczy się pizło, lecy kiedy na grubie, kajsik we supermarkecie mogę być czegoś ci wciul i trochę, znaczy się mocka i ogromnie dużo, idzie też kogosik festelnie wyciulać, znaczy się łoszeredzić, łoszydzić, majtnąć i wykolegować, nie wtorzy to poradzą festelnie ciulać. Znaczy się cyganić albo sprawiać głupoty i belakwasy, a ku temu idzie się też jeszcze stopierońsko ciulnąć, znaczy się festelnie piznąć, lebo też idzie się jeszcze na ostatku komusik naciulać, znaczy się wkulać, naczystać, narąbać i tak bych jeszcze mógł długo. Ale zdomi się, co styknie, teraz, co jo genau miarkuje, i że ten nasz śląski poseł miał prawie, a najsto blank dobrze wysłowił to, co mu na leberkach legło.
Eugen z Pnioków.